wabarakatuh. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ bii salilumbaa la meŋ keta jumaluŋo ti, bannasaroo la. N be duwaa la moo bee ye tankoo la aniŋ kayiroo. N be a fo la Alamaa n na sali siyaa la, Alamaa n maabee la jaali biɲoŋ la. N na saawandee fuloolu, kafarindee neemaa, Alamaa Ala ye wo jiidi i ma Alkuraanoo horomoo niŋ a barkoo kamma la. Wo bee koolaa, baadiŋolu, a keta n ye kontaani kuu baa ti bii ka muru naŋ jaŋ to Facebook, ka n na kontondiroo sindi n na kanuntewolu ma, aniŋ n na baadiŋolu, aniŋ Gambiyanoolu bee, aniŋ n na mansakundaa, ka a yitandi ko bii bannasaloo meŋ be keriŋ, ka bannasaloo ɲiŋ, a keta n ye kontaani kuu baa ti, baawo n be a ke kaŋ, n be n faŋ bulu n na bankoo kaŋ. Moolu be layaŋ saŋ kaŋ, a diyaata i ye ɲaameŋ, i ka taa layaŋ saŋ moolu bulu, i lafita ka a saŋ mennu bulu, ka banna sali luŋo la, luŋ meŋ ye a loŋ ko moo bee kambenta wo le ti. Mansa te i nooma meŋ be a fo la i ye ko i be sali la ɲiŋ luŋ kaari le. Mansa te i nooma meŋ be a fo la i ye ko diyaakuyaa ali be taa saajio saŋ na ɲiŋ dulaa kaari le. Wo keta n ye kontaani kuu baa ti, ɲiŋ sali foloo, banna sali foloo, Gambiya be a faŋ sotoriŋ. Gambiyanoolu be i faŋ buloo kono, meŋ diyaata i ye ka wo le ke. Rule of law be bankoo kaŋ, human right be bankoo kaŋ, mansakundaa be moolu buuɲaariŋ, ɲiŋ saloo ɲiŋ, wo kamma la wo keta n ye kontaani kuu baa ti fo n si naa jaŋ ka moolu kontoŋ, ka moolu tentu ka i jayi. Aniŋ n na alifaalu mennu be ɲaato, mennu ye a loŋ ko wolu le bee be looriŋ ɲiŋ kuwolu kunna Gambiya. N be n na kafuɲoolu bee kontoŋ na jaŋ to, ŋa a loŋ ko bii moo bee be looriŋ ne, i niŋ i la family be saloo ke kaŋ ɲoo kaŋ. Bii, moolu bee be siiriŋ ne, i niŋ i la kanunteelu be saloo ke kaŋ ɲoo kaŋ. Bii, moolu bee be saloo ke kaŋ ɲoo kaŋ ne, i la suwolu kono, domoroolu be keriŋ, Siise kundankoolu niŋ Tuure kundankoolu. Ŋa a loŋ ko bii daal, layaŋ suboo ali si ali hakkiloo tu wo to. Wo koolaa n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Foloo, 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 n be President Barrow fanaŋ tentu la, aniŋ n na mansakundaa, coalition mansakundaa moolu bee. N be duwaa la i ye fo Ala si a ke, i lafita ka Gambiya futandi daameŋ, fo Ala si Gambiya futandi wo to. Kaatu, foloo, foloo, taamanseeri jamaalu le funtita, Gambiya maŋ kuwolu mennu soto nuŋ. Janniŋ biriŋ sanji 30 kooma, sanji 40 kooma, sanji 50 kooma, ɲiŋ kari wooroo kono, wo kuwolu le be soto kaŋ Gambiya bankoo kaŋ. Wo keta n ye kontaani kuu baa ti ka a je ko, ɲiŋ mansakundaa be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Mansakundaa ɲiŋ, i be pareeriŋ ne ka tooɲaa niŋ faniyaa bondi ɲoo to. I be pareeriŋ ne moo wo moo diŋ, i dunta meŋ na mansakundaa ɲiŋ kono, niŋ kuu jawoo le mu, kuu kendoo le mu, a bee be bo la ɲoo to le. Woto kunna ŋa a loŋ ne ko i maŋ naa Gambiya la kartoo fayi wo daliiloo le kaŋ, ka a je ka Gambiya samba ɲaato, ka a je ka tooɲaa sabatindi Gambiya. Tajirinteeyaa meŋ bee keta Gambiya, Gambiya la naafuloo meŋ ye a loŋ ko a bee kasarata, a suuɲaata, n jikita a la a be bo la ɲoo to le, and then i ye wo siloolu taa le, i ye wo sinfaadaalu taa le. Wo keta n ye kontaani kuu baa ti ka i tentu jaŋ wo la. Foloo, foloo, Gambiya, Yaya Jammeh la mansakundaa 22 years. N na dipiteelu, niŋ i bi taa dipitee buŋ la, i ka taama i siŋolu la, doolu bi taa siloo kaŋ i be liifu ɲiniŋ na, mennu ye a loŋ ko i maŋ fankoo soto ka motoo saŋ i faŋ ye. Bii, alhamdulillahi, a keta Ala tentoo ti, n na president naata motoo saŋ dipiteelu bee, puru niŋ i bi taa dookuwo la, dookuwo si sooneyaa i bulu ɲaameŋ. Ɲiŋ mansakundaa maŋ ke Yaya Jammeh mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a ka motoolu taa, moto 15, moto 17, a bi taa dii la banku koteŋ moolu la. Ɲiŋ mansakundaa maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh mansakundaa, a be bankoo kodoo taa la, dollar miliyoŋ yaatoolu, a bi taa dii la jaloolu la. A be motoo taa la, a bi taa dii la Senegal jaloolu la, Senegal artistoolu la, meŋ bi taa fo dollar miliyoŋ yaate jamaa la. Ɲiŋ mansakundaa maŋ ke wo ti. N ye bankoo diŋolu la kalamuta, anduŋ ŋa wo taamanseeroolu je le. Diyaamoo te jamfa la baake, komi sali kontondiroo le mu doroŋ, bari kuu dantaŋ bi jee fo n si wo yitandi moolu la. Ŋa kibaaroolu soto jaŋ ne ko, meŋ ye a yitandi ko, i ko, doyinkoolu la dipiteelu maŋ soŋ ka motoolu ɲinnu taa, i ko fo i ye a kesendi motoo ɲinnu bota mintoo, motoolu ɲinnu sotota ɲaadii le. Nte lafita meŋ fo la i ye doroŋ, niŋ doyinkoolu maŋ motoolu taa, ŋa a miira motoolu be itelu bulu le. Wo hani saayiŋ itelu maŋ bataa si n na taamoo la Gambiya bankoo kaŋ. Kaatu, Yaya Jammeh sanji 22, a ka moto taŋ joli Yaya Jammeh meŋ dii Guinée Bissau la? Moto joli le mu Yaya Jammeh ka a dii artistoolu la taariŋ, Senegal, Nigerianoolu? Moto joli le be keeriŋ, a be looriŋ State House, Gambiya diŋolu niŋ i bi taa dookuwo la mansakundaa, i ka taa siŋolu le la. Feŋ te fo i ka late dookuwo la, feŋ te fo moto ntaŋyaa bankoo kaŋ. Niŋ bankoo la president naata naa motoolu saŋ ka a dii dookuulaalu la, ka a dii bankoo la dipiteelu bee la, nte a miira wo ɲanta ke la Gambiyanoolu bee le kontaanoo ti. Bari komi meŋ be keeriŋ Gambiya bankoo kaŋ, bee ye a loŋ ne, doyinkoolu, nte buka paree ka naa ka pati i maa direct. Bari doyi la kuwo be ɲaameŋ, Gambiyanoolu le ye wo fahaamuyaa ka tambi nte faŋo la. Laata a la ko saayiŋ, doyinkoolu bi taa kaŋ buloo meŋ na, Gambiyanoolu ye a fahaamuyaa le kendeke, i ye a loŋ ne ko i loŋ kaŋ be looriŋ meŋ kuu kaŋ Gambiya, and then Gambiyanoolu la fahaamoo saayiŋ, a be wara kaŋ ne, a ka tara sela la santo doroŋ. Gambiyanoolu hani a dindiŋo, hani a sanji 11 dindiŋo bii, a ye a loŋ muŋ ne mu Gambiya la nafaa ti. So, woto n be ali tentu la, n be ali jayi la. Niŋ meŋ maŋ motoo taa, dipite meŋ maŋ motoo taa, ali a bula jee, moo ŋa n dahaawo diyaamoo la, m maŋ a miira moo mennu be telefonoo ke ka ɲininkaaroo ke kuwolu la, doolu ye telefonoo ke jaŋ ne, i ko i ye doyinkoolu la moolu, i maŋ motoolu dii wolu la. N ko i ye ko, motoo de, président ye motoo saŋ bankoo dipiteelu bee le ye. Fo naata itelu maŋ ke Gambia dipiteelu ti. Moo meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la Gambia mansakundaa le, i mu Gambia dipitee le ti, président ye motoo saŋ a bee le ye. So niŋ meŋ maŋ taa, silaŋ wo tuta ite faŋo le bulu. A si a tara taaraŋ kote le be ite bulu. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ŋa focus, Gambia, ali ŋa focus, ŋa a juubee, ŋa ɲaato dammaŋ juubee, n kana kooma juubee. Ŋa ɲiŋ keloo meŋ bee ke, ka ɲiŋ mansa tejerintewo bondi n na bankoo kaŋ, n te soŋ na moo ye murundoo siifaa kono koteke. Ntelu be tara jaŋ ne waati wo waati, Président Barrow meŋ mu Président Barrow ti, hay, meŋ coalition mansakundaa, niŋ a ye kuu ke meŋ niŋ siloo maŋ taa, moolu be funti la i ye a fo la. Niŋ kuu keta bankoo kaŋ meŋ niŋ siloo maŋ taa, ali ka a je m bee le ka funti jaŋ ka a yitandi. So, anduŋ niŋ kuu ka bo kuwo ɲiŋ to le, n ka a je le ko, Gambia diŋolu la kumakaŋ i ka wo respect le. Ɲiŋ mansakundaa ka wo buuɲaa le. M be duwaa la mansakundaa ɲiŋ ye, fo Ala si a ke Gambia i lafita a ye futa daameŋ, fo Ala si a futandi wo to. Alamaa Ala ye Gambia samba ɲaato, Alamaa Ala ye n na saloo jamaa siyaa, mennu taata hijjoo la, Alamaa Ala ye hijjoolu bee muta. Saawunte fuloolu kafariŋ neema ka a jiidi i ma, a jamaa jamaa, Alamaa Ala ye i bee jaati ke Muhammad Rasul ti sallallahu alaihi wasallam. M be a fo la, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali niŋ ali baadiŋ Mallam Ibrahima Kamara, Siise kunnankoolu niŋ Tuure kunnankoolu, ali si ali hakkiloo tu suboo to ɲiŋ waati, ali si a tara, ali ye doo fanaŋ talaa, ali ye doo dii moo koteŋ na saatee kono. Ali dammaŋ kana bee ke ali la firijoolu kono, ka ali baa maabo la. A kana taa problème doo fanaŋ naati. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali baraka baake, ali baadiŋ Ibrahima Kamara Janiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.